uczniem, zwłaszcza w tej Jezusowej szkole, bo jest to szkoła miłości. Szkoła, która pozwala nam rzeczywiście wzrastać, dojrzewać, stawać się dobrym, pięknym człowiekiem. A kiedy człowiek staje się pięknym człowiekiem, pragnie się radością, tak jak w kontekście zmartwychwstania, tak samo i w tej Jezusowej szkole jako uczeń pragniemy się właśnie tą miłością dzielić.